Hello, khamre everyone, and sarong na li ka yuk la manin ga te lo bam sare che bam, and sarong so vlog kare go orchid ni bare along ore kai na re khyang na kap tho tho go re rem re along ka yuk gap cure mat ga chu go, but ka yu re along kai dosa phela lem yuk na mat ba along cure mat ma thuk ore na mat ba along sarong re orchid ore gun la kare go ore kung kam tiat na ko, kung asar ko kam tiat na an. Along ore bush kam ni ore khap shu ko. Sare na re along ore orchid sa apong em re ajat ma na yuk shi ka help mat shu. Fertilizer sang ko ore kushu kung asar bo ore sang nyom bush sang ko. Kung asar bo ko are re ni. Alo mun ga chu. Alom do along tiat tho bana ko. Kam kam tiat tho bana re ore. Bush ni ki kung sa ore dep ka mix mat na re. Orchid ka, orchid sa bong ka thap shu ko. Re kung asar bo chap na len mang go along are kung dep kare kai na. Re bush kam ni go kung sa do bush ni re kam mix mat ka chu and obi lam re kayu orchid ka lok ka chu ko. Tet na unda go shumat na ligo. Agap manin kung orchid sa. Tet na unan chu. Along are re. Are bush ore dep ka mix mat ka chu ko cha kung asar dep ka. And obi lam re kai na lok ka chu ko orchid saplong ka abong ka. Mix mat ka. Along cha kai na orchid ka lok sitan ka ko, ore kung asar busa, ore bush mix mat nani. And along ore lok sina han ya kai na, are orchid sa kung ko, ore alop chunggal ngani, son ngani ko, pa yorun ngani ko re. Ore chong na ganna sot na liam na ko. Ubi lam kap ko kai na, ore lok ka ko, kai na cha mix mat in thang ko. Along le, ore cha sa le, alop chong le me. Alop chong gun la tiat le me ko. Ajen bo alop chong le. Ni. Are re alar hon din bo. Jep ni are re. Ni are re along ni. Along are plong kare kayu cha sa. Ore mixture re lok ka ko. Bush an ore kung asar busa mixture chong thap na ko along re finally kaisa complete thunon ko sitet are chung gun na ko. And ya, sorong sa long ko video che bam ni ba ko time pass la ka thunon so vlog ri ko atet ko do em na chu chum ka next vlog ka ko and along arim arim mat bam ko are adok sa ta chot ka and bye.